ひよこ Hi guys, welcome to my channel. Today's topic is 海の動物と鳥 Sea animals and birds. First, repeat after me to memorize the vocabulary and improve your Japanese pronunciation. Of course, practice as much as you need. Once you've memorized the words, look at the pictures and try to say the Japanese word out loud before I pronounce it. See how many words you can say correctly before the answer is given. Are you ready? Let's get started. 魚魚イルカイルカクジラクジラサメサメマグロマグロシャチシャチカメカメサケサケフグフグ金魚金魚ハリセンボンハリセンボンうなぎうなぎエビエビカニカニイカイカタコタコクラゲクラゲエイエイ貝貝ウニウニロブスターロブスターペンギンペンギンラッコラッコヒラメヒラメアザラシアザラシアシカアシカあと半分頑張れセイウチセイウチヒトデヒトデタツノオトシゴタツノオトシゴサンゴサンゴ海藻海藻鳥鳥ひよこひよこフクロウフクロウニワトリニワトリカモカモスズメスズメツバメツバメカラスカラスダチョウダチョウツルツル白鳥白鳥
はと、はと、おうむ、おうむ、七面鳥、七面鳥、フラミンゴ、フラミンゴ、ペリカン、ペリカン、キツツキ、キツツキ、クジャク、クジャク、コウモリ、コウモリ、ウグイス、ウグイス、ワシ、ワシ、タカ、タカ。お疲れ様でした。Today you've learned 53 sea animals and birds vocabulary in Japanese. Great job! Now, let's check if you remember the words correctly by taking simple quiz. 魚、魚、クジラ、クジラ、鮭、鮭、エビ、エビ、カニ、カニ、タコ、タコ、鳥、鳥、ひよこ、ひよこ、ハト、ハト、オウム、オウム。今日も動画を見てくれてありがとうございます。If you enjoyed this video, don't forget to like and subscribe to my channel. More Japanese learning videos are coming up soon. See you next time!